Ka Bible ka ang nag-proverb. Kalau nong kabandreo kadakot na kabakhanreo. Siapang gani kajing sarong. Ngan puli ka kumbakalong ang ka Bible ka kcin jang ubay. Kanan reo taliki ay bau terai uisi sisa. Ndai tang na buisi. Udah isi sisa. Kabanengkong ang ka kcin jang ubay. Hikmat kibasarong. Kajing kabasarong. Kajing keren kabasarong. Kajing le kabasarong. Kajing pek kabasarong. Kajing yoi kabasarong. Kayang kabasarong. Kata kadai kai kabau belai uisi. Kabau belai umla bansya. Ladakadan hagi kon. Ladakadan hagi benreu. Belai umla bansya ban pek ya kamen sim.